Ulun alhamdulillah lah. Ya mungkin nang pertama nih lah berkat doa dulu tuh lah, doa. Doa datu. Doa kuitan. Ih, alhamdulillah tah. Nya datu bahari gitu. Malihat Lailatul Qadar. Lalu berdoa dua kali. Dua kali sidin tadapat Lailatul Qadar tah. Nang malihat pohon-pohon sujud batasbih nah, dua kali. Jadi kisahnya nang pertama itu sidin berdoa kaya itu, "Ya Allah, ulun minta tujuh turunan alim." Kaya itu kisahnya tah. Sakali. Rupanya imbahnya sudah sakali tah, asa manyasal. Kan artinya kada pang manyasal tah. Kanapa maka aku minta tujuh turunan aja kaya itu tah. Lalu imbah itu tadapat pulang, cuma kada tahu berapa tahun kamudian kah, Lailatul Qadar dibukaakan Allah pulang. Nah, lalu berdoa pulang, "Ya Allah, aku minta alim zuriat sampai hari kiamat." Iya tadi tuh, jadi kada alang-alang lagi tuh lah. Itu mulai padatuan sama sakali tuh ulun tuh alhamdulillah kaya itu. Andan amun itu tadi tuh, siapa itu tadi? Itu Datu Kalampayan. Jadi alhamdulillah ulun ini nah berkat doa tadi tuh lah. Ulun ini zuriat Datu Kalampayan nang katujuh. Anak sidin ngarannya Syarifah. Satu udah telah. Imbah itu Syarifah baisian anak nih nang kadua nih, zuriat kadua ngarannya nah. Ngarannya Muhammad As'ad. Zuriat nang katiga pulang ngarannya Sa'duddin. Iya nang dihaul samalam di Taniran dah. Muhammad Taib gelar ngaran aslinya dah. Anaknya Sa'duddin berarti nang kaampat nah. Ngarannya Abdul Qadir. Di higa kubah dah, di higa balai dah. Nang kalima berarti anaknya Abdul Qadir ngarannya Athaillah. Ini iya di balakang masjid nih di kubah nah. Lalu mama ulun itu nang kaanam. Ulun nang katujuh dari pihak ibu. Masuk alhamdulillah di doa datu. Tuh pertama dahulu tuh doa. Ih, walaupun abah ulun ni kada tahu juriatnya atau kada tahu urang Lungawang tuh, cuma alhamdulillah tuan guru jua. Abah bahari guru Darussalam. Haji Hasan Basri ngaran sidin nah. Tamasuk guru pertama mambangun SMAI Hidayatullah itu. Gawian maajar jua di bulik ka Kandangan tuh, maajar di Darul Ulum, maajar di PGA, bahkan sampat di SMA aja maajar bahari tah. Ada urang-urang aku biasa dilajari abah ikam bahari. Di pangajian-pangajian jua alhamdulillah kaya itu kawin lawan mama di Kapuh. Lalu daripada zuriat nang itu tadilah ditambah doa. Alhamdulillah dimudahakan Allah menuntut ilmu. Kada papa lah bakisah, kisah kahidupan lah. Inya tadi amunnya kada bakisah kada tahu. Insya Allah kada, ulun kada sombong, insya Allah kada. Iya paling-paling ngarannya tahaddusan bin ni'mah dah. Nah, jadi pian tuh kada nang sakadar batatangguhan tahu, imbah sudah tahu tasarah aja lagi. Wa man syaa falyu'min wa man syaa falyakfur. Inya munnya kada baanu tadi kena tatangguhan aja kalu-kalu. Kalu-kalu alimah, kalu-kalu piragah pintar pandir banar aja kah. Kena lawan nang lain pariksa haja atau jalan hidupnya, sejarah hidupnya tuh alhamdulillah kada tuh ulun daripada zuriat nang kaya ini. Tambah doa pulang kaya itu nah, doa-doa kada tah. Jadi ulun alhamdulillah marasakan jaka kaya mulai sakulah tah. Bahari ulun pamulaan sakulah di SD. SD-nya ngarannya bahari Bupati 1. Ada wayahini SD-nya Kandangan 1. Andaknya itu di basubarangan MTQ di Kandangan dah. Nah, di subalah taman bermain tuh sakulahan ulun di SD itu bahari di situ karena ulun lagi halus badiam di Kandangan. Nah, alhamdulillah mulai nang di SD itu kada kaitungan lagi tuh ulun nang ranking 1 lagi zaman sakulah tah. Takuni kakawanan ulun masih ada aja, guru-guru ulun masih ada beberapa ikung nang masih hidup lagi tah. Nah, inya dibari Allah Ta'ala pang tadi kamudahan kaya itu, zaka ngarannya kacardasan tah. Ih, kapala aja ganal pada kakawanan kupiah. Urang masih nomor 0 lagi, ini ulun sudah nomor 2, kaya itu kupiah, kaya itu nah, tamat SD sudah nomor 6 kupiah. Wahini ini nomor 8, 9 hanyar sadang. Itu zahirnya banar aja tuh, kada jaminan pang itu tah. Jadi utak tabanyak sudah pada urang dah. Tamat SD, masuk sanawiyah pulang di Hamawang. Kaya itu jua tah. Ya kada pang nang saban kalian babagi rapot tuh, cuma rancak kaya itu tah. Biasa aja nang ngaran ranking satu tuh, biasa aja prestasi di sakulahan tah. Dan bahkan di waktu terakhir ujian tahun 82, ulun badahulu maambil rapot, maambil ijazah. Urang balum babagi lagi, ulun tapaksa maambil badahulu karena handak ka Jawa. Kada salah ibu siapa ngaran sidin tah. Inya bagabung itu, bagabung sanawiyah bahari, lain lawan wahini ujian nasional. Ada bahari sakabupaten aja jadi bagabung, ada ngarannya Sanawiyah Durian Rabung di Padang Batung tuh, lawan di Darul Ulum, lawan di Amawang, lawan di Sungai Paring. Itu sarayon ngarannya bahari tah, ulang ujian akhirnya tah. Nah, ada ulun nang di Amawang, cuma panitianya nang di Sungai Paring. Jadi ulun maambil ka rumah, kalau kada salah Ibu Hirawati kah ngaran sidin di ampah ka Ulin situ tah. Wallahu alam masih hidup kah kada kah. Cuma sidin guru di anu, guru di Sungai Paring. Cuma sidin panitia, ulun disuruh datangi ka situ, datangi ja ijazahnya di situ mun handak maambil badahulu. Ujar sidin waktu manjurung tuh, "Oh, ikam kah nang bangaran Muhammad Ridwan?" "Inggih," jar. "Kanapa maka badahulu?" "Ulun handak ka Jawa, handak sakulah ka Gontor," kaya itu. Ujar sidin, "Andih ikam ni paningginya nilainya sakabupaten," kaya itu. "Ikam juara umum." Ujar sidin, kada tahu ulun bujur kadanya, kada tahu pang ijazah nang lain dah. Nah, nang paling tinggi andih ikam bahasa, bahasa Arab 8, bahasa Inggris 9. Itu ada haja ijazahnya tah. Kada sombong adalah seadanya, handak dilihat dilihat ya. Ini manakib ngarannya nih. Tahaddusan bin ni'mah. Berkat doa tadi tah, berkat doa. Jadi makanya bahari ja lah ada kula-kula jua pang nang bailang ka Sakumpul tah. Waktu tapisah bubuhan nang di Taniran nah. Di Kapuh jar sidin, ujar guru nah. Di Kapuh jar sidin lah, diwasah jar sidin, habisan banar sudah lah. Jadi kan bubuhan Tuan Kade, bubuhan Kaye tadi nah, bubuhan Datu Abbas nah, habisan sudah lah jar sidin, kadada lagi lah, habis banar nah jar sidin. Cuma insya Allah kena ada jua pang pulang jar sidin, kaya itu kata-kata sidin, walaupun ulun kada ada manangguh tah bahwa cagar wayahini nih majelis nang ganal nah. Insya Allah jar sidin ada aja pulang kena, nang ngaran doa datu tu nyata banar kabul jar sidin, han kata-katanya tuh di situ tah. Jadi makanya ulun berkat banar aja, berkat doa datu banar aja tah. Tulak ka Jawa. Nah, pulang kisahnya lah, tahun 82. Sakalinya pian paningginya kalau tadi sakandanganan nah, sakabupaten nah paningginya pang sudah, saharat banar sudah tah. Sakalinya pian di Jawa kada apa-apa aja. Urang Jawa itu luar biasa. Pintar-pintarnya inya lain lawan kita, kualitasnya lain. Jadi nang paribasanya tadi paharatnya di sini, di situ kada apa-apa aja. Ulun pamulaan masuk ka situ, mendangar urang sakalinya kada nang di saurang ni mambanggaakan tulisan di rapot aja, tulisan di ijazah banar aja, nah nilaiku sekian. Nah, di urang dibawai urang bapandir bahasa Inggris. Saurang kada bisa manyahut. Urang bapandir bahasa Arab, saurang kada kawa babunyi, mangarti gin kada napa nang disambat urang. Sakadar bisa manjawab banar aja, bilanya fa'ala, napa fi'il mudhari'nya, tahu yaf'ilu, kaitu banar aja. Amun sudah kaifa haluk, min aina ji'ta, kada mangarti, napa ini? Nah, sakalinya kaya itu. Han, cuma karena nang ujar Maman tadi tah, ikam banyak banar ongkos, iya, tapaksa ai bahimat. Cuma alhamdulillah. Alhamdulillah tuh berkat sungguh-sungguh tadi tuh lah, kalau di Jawa itu lah, di Gontor ngarannya Ponorogo ulun sakulah nah. Itu balain lawan di sakulahan atau di pondok-pondok lain tuh. Santrinya ribuan di situ. Itu kelasnya itu, misal kelas 1 tuh, itu saling banyakan tuh kelas 1B-nya, mulai B kadada A, nah bahkan di situ kada tahu jua ulun. 1B, 1C bisa sampai 1M, 1L, kayaknya ada kaya itu tuh, ini saling banyakan berapa ratus sakali masuk nah. Nah, manantuakan abjadnya itu nah, itu berdasarkan nilai. Jadi artinya nang paling tinggi, paling tinggi nilainya 1 sampai 40 itu mesti di B maandak. Karena mulai nomor 41 sampai 80 C kelasnya. Jadi kita melihat kelas urang tuh tahu sudah prestasinya kaya itu. Nah, jadi ulun alhamdulillah mulai masuk pamulaan dah diandak urang di kelas 1B. Nah, kaya itu alhamdulillah lulus. Ujiannya nyaman aja pang, membaca Quran, lalu imla, menulis bahasa Arab, huruf Arab, kaya itu huruf Arab tuh. Nah, ada tambahan ilmu umum lagi, matematika, macam-macam nah. Alhamdulillah. Nah, kaya itulah seterusnya. Sampai tuntung, sampai kelas 6, di situ tuh lah kelas 6 tamat. Ulun kada biasa nang ngaran duduk di kelas C tu, kada biasa merasani. Alhamdulillah. Jadi jakanya anu, cumanya baluncat-luncat ha pulang dah. Kelas satu, imbah itu naik ke kelas tiga, naik kelas lima. B haja tah. Imbah itu kelas anam, B pulang. Tamat 4 tahun haja tuntung. Tamatnya pulang napa ngarannya, istilah di situ mumtaz. Arti mumtaz itu cum laude. Nah, artinya nilai tertinggi lah. Jadi kena bakelompok-kelompok pulang kaya itu. Jadi alhamdulillah kada saurangan pang kaya itu, nya kena ada beberapa orang, mun ulun kada salah waktu itu tah, inya tabagi dua pulang, nang mumtaz tu nang nilai-nilai paling tinggi, memuaskan lah, artinya berhasil kaya itu tah. Itu ada nang diminta jadi guru di situ, ada nang kada. Ulun tamasuk nang kada. Ada 12 orang nang nilainya mumtaz kada umpat jadi guru, ada nang jadi guru, cuma ulun kada tahu berapakah. Cuma alhamdulillah tadi tah, adapun kanapa maka kada jadi guru di situ, karena ulun saurang indah waktu itu tah, ditakoni, "Handak kah maajar di sini?" Kada, jar ulun, ulun asa handak bulik minyak. Ngangal pian 4 tahun gin siang malam balajar. Jadi kalau nang ngaran mangaji tu, apa, balajar sampai jam 12 malam tu biasa rata-rata kaya itu tah. Nah, kaya ini subuh kaya itu pulang, tuntung basubuh langsung aja tu ka kelas tu ada belajar langsung sebelum masukan resmi jam 8 tah. Nah, cuman apa nah, imbah tamat di situ nah, tamat. Ternyata sakadar ulun itu menguasai ilmu alat ngarannya. Termasuk bahasa Inggris tadi tah, nya di situ mudirin pang pelajarannya tah. Nah, kada bisa membaca kitab lagi. Kada bisa. Cuma insya Allah modalnya ilmu alat ngarannya, nahu kah, sorof, bahasa Arabnya, balaghahnya, ditambah beberapa ilmu nang lain, ilmu usul fikih misalnya tah. Alhamdulillah menguasai. Nah, cuma jaka bahasa guru ulun di situ jua, ikam ini jar sidin jaka bahasa kita tuh sudah ada beisian unjun, ada beisian lunta, cuma balum beisian iwak lagi. Nah, kena silahkan di luar cari iwaknya. Nah, kaya itu. Nah, jadi kada bisa, bisa lah baca kitab, kada bisa. Tamat di Guntur nih, kada bisa ulun baca kitab. Nah, kaya itu. Nah, cuma imbah sudah ka banua tadi, ya tatariksa di rumah, nah, kitab abah, kitab kai, kitab julak, kaya itu tuh, ada aja di rumah, cuma kada banyak lagi pang. Nah, karena asalnya rumah di sini kabakaran, banyak habis kitab kai ini habisan. Nah, cuma tatinggal sadikit lagi kitab tuh, ada beberapa. Ulun baca, napa sakalinya imbah dibukai tadi, ada nang paham, banyak nang kada sakalinya. Ih, kitab-kitab nang ada nih, inya kada bisa lagi membaca kitab, cuma imbah ada kitab nih, dipariksai ai kitab nih tadi, nah, handak membaca-baca tah. Sapalih paham, banyak nang kada paham sakalinya. Ngalih sakalinya tuh marasuk. Nah, jaka kaya maunjun tadi tuh rancak kada bapakulih jua. Nah, namun kada mahir jua makalahan, padahal ada unjunnya sudah. Nah, di situlah nang ulun mulai mangaji di banua nah. Jadi alhamdulillah timbul model kapikiran saurang tuh, kada ada pambimbing napa-apa tah. Ya nang umpat kakawanan nang tuha-tuha haja. Bulih jadilah amun nang di sini nang ka Pematang Karangan, itu pa anumnya ulun umpat tah. Atau ka Kandangan, baisukan tulakan basapidaan nang tuha-tuha di sini karena Guru Haji Sabri. Atau bahkan umpat ka Sungai Kalang kaya itu tah. Pa anumnya insya Allah tah. Karena remaja zaman itu tuh inya kada berminat umpat mengaji tuh, ulun masih remaja, masih bujang. Hasilnya napa? Alhamdulillah tahu, oh kaya itu kah cara membaca, kaya itu aja. Modalnya ada pang sudah, cuma marasuk banar kada bisa tadi tah. Lalu mengerti kaya ini, nang Malayu kaya ini cara membacanya, nang Arab kaya ini gitu. Nah, cuma sampai kepada bisa membaca banar aja. Sakalinya kada cukup. Ada perlu pahaman lagi di dalam setiap nang kita baca itu, selain tahu maknanya itu, pahamannya itu nang penting. Nang semakin alim tu makin luas pahamannya, makin alim makin luas kaya itu nah. Dan itu sebenarnya nang mahajatakan kepada syekh nang disebut Syaikhul Futuh. Amun kadada baisian guru nang murabi mursyid itu lambat. Walau sama bisa membaca, cuma pahamannya balain. Nah, nang ini sempit pahamannya, nang ini luas. Bila urang dapat futuh ngarannya tah. Nah, cuma Allah tadi nang maatur ulun tah. Sawat tamandak mangaji nih kawin. Tahun 86 ulun tamat, tahun 89 kawin. Nah, jadi sampai 3 tahunan mangaji tuh di banua nah, imbahnya kawin tuh ampih mangaji. Dicari aja lagi pulang. Sampat ke mana-mana, ke Sampit, ke Palangkaraya ulun nih, handak. Ya kaya urang sudah berumah tangga pang, bertanggung jawab nih. Cuman apa nah, imbah bacari tah, kada pernah berhasil. Alhamdulillah. Ih, jakanya ulun berhasil, sukses, pian kadanya tabulik ka banua pang. Ih, jadinya Tuhan nang maatur tu, jadi ulun kada sakit hati tah. Kanapa bila ulun ni bacari kada mau jadi, padahal nang dituruti ni urang nang sukses itu diumpati, imbah takana saurang hingga luput kaitu aja tah. Inya urang jadi, saurang kada. Sanyanya Allah pang maatur kada tah, kada mau berhasil tabulik pulang. Jadi sekitar tahun 90 lah di akhir tah bulik pulang ka banua nah. Nah, jadi kurang labih satahun aja sampat mangambara. Napa imbah bulik, dapat maajar pulang. Ngajar Darul Ulum, pesantren hanyar dibuka di pinggir sungai di Mawang tah. Cuma kada lawas jua pulang dapat anak saikung banyak maajar nah. Nah, itu anak tuh halaman 91 lahir anak. Tahun 92 umur anak 9 bulan pindah ke Sekumpul. Nah, kada sengaja jua, kada bawara jua. Kawan mambawai maajar di Darul Hijrah, Banjarbaru. Ulun maliliat ka situ jua nah, sakulir aku nah, aku di banua maajar jua. Sama-sama maajar jua ulun, aku baik di banua aja. Jakanya jar ulun kaitu, taucap tatambah itu, jakanya sambil mangaji jar ulun, aku hakun nah, ada tatambahannya pulang. Nah, ujar kawan ada urang mencari sini. Nah, ya itu tadi tuh sakalinya ditarik urang dua buting langsung di MAN, MAPK ngarannya, lawan di Pesantren Hidayatullah Martapura. Itu kisahnya tuh, jadi maajar sambil mengaji. Bahkan jar ulun aku nang iyanya nah sudah bisa membaca kitab, cuma ilmunya lagi nang balum tabungkaran lagi tuh, aku handak mendalami. Nah, dan itulah tadi dimudahakan berkat guru tuh, mungkin satahun kada sampai, paling ya kurang lebih satahun lah tabuka. Artinya bila membaca kitab tuh bukan hanya sekadar nang dibaca, nang tersembunyi di dalam kata-katanya tuh pahaman-pahamannya betundaan, tabukaan, tabukaan berkat guru. Nah, dan ulun merasakan raminya luar biasa. Kada peduli lagi lawan dunia tuh, kada peduli lagi. Tahu bujur kada nang sekadar bisa menyambat tuh bahwa ilmu itu lebih mahal daripada harta. Jadi ulun kada hiri, kakawanan sugih-sugih tu kada hiri. Aku biar ja ulun susah sampai ka mati, aku kada hiran. Karena nang kudapatakan daripada guruku ini ilmu nang sudah tahu haja, al ilmu afdal minal mal. Cumanya kabanyakan urang bilanya balum sampai kapada manisnya ilmu tu, balum tahu raminya ilmu, itu bisa manyambat banar haja pahabisannya manyirit jua lawan duit. Hakun mangalahakan jua, bahkan ilmu tu kadang-kadang dipikirakan kayapa supaya jadi duit. Amunnya nang sudah sampai kapada nikmatnya, dasar kada parduli lagi, sampai jaka baucap tadi tuh, "Ya Allah, ulun nah, pian bari ilmu, ulun ridha walau kada pian bari harta sampai ka mati." Artinya susah haja hidup kah, nang penting alim. Dan kadada handak napa-apa, kadada handak nang baharat-harat pada urang, cuma inya ilmu tadi nikmat kaytu. Han, cuma inya nasib kalau jalan hidup tadi tah. Iya, nang urang baulah pesantren di sini nah, disuruh bulik. Han, dengan catatan tadi tatap aja ja kaina bulang bulik ka Sakumpul tah. Nah, jar ulun munnya kawa haja bulang bulik, ayo. Nah, tahun 98 tu bulik. Cuma masih aja bulang bulik sampai tahun 2005. Terakhir di 2005 itu tah, makin banyak nang pina handak mangaji atau 2004 kaytu tuh lah, pina babanyak, babanyak. Padahal asalnya balalajaran badidikitan haja tuh pamulaan jar ulun, ulun baca Sifat 20 di rumah tuh baampat. Kada nang ribuan nang kaya ini kan tuh, baampat aja pamulaan tah. Minta bacaakan Sifat 20, ulun bacaakan aja, cuma batambah, batambah, batambah sampai imbah itu dipindah ka masjid. Ada bibinian di situ, asalnya di higa rumah tu aja, ada di situ aulanya ya lah. Nah, pindah ka langgar, kahabisannya ulun kumpulakan di sini aja. Ya nang waktu handak naik haji tuh, padahakan pang jar ulun lawan guru, kayapa jua aku ni pina makin banyak urang balajar, padahal kada bapadah lawan guru lagi nah. Amunnya ujar sidin tarusakan, ku tarusakan, jar sidin ampih-ampih. Guru itu tuh kada kawa ditamui lagi, sidin sudah garing. Tahun 2004 dah. Kan 2005 maninggal sidin. Cuma ada kawan nah, padahakan pang jar ulun, inya kawa lagi bulang bulik ka rumah guru tah. Nah, ya dipadahakannya. Artinya ada sudah nih kula pian jua. Alhamdulillah, kata-kata guru kaytu nah. Alhamdulillah, jar sidin, akhirnya sampai jua waktunya. Kaytu artinya nang doa datu tadi tuh sampai sudah. Itu cukup aja sudah bagi ulun. Tarima kasih jar ulun lawan kawan tadi tah. Ya am sudah, artinya itu restu dari guru. Sudah suka banar sidin, ya suka banar mandangar anu ya, majelis ikam makin maju ja. Andan imbah itu ulun bulik di Makkah 2005 tu salajur kadada lagi pangajian. Sampai guru maninggal. Cuma di dalam masa itu ulun ada dua kali batamu lawan guru. Nang pertama itu ka rumah sidin, hanyar, rumah nang hanyar nah tuntung. Nah, lalu membaca burdah di kamar sidin sakali, imbah itu pertemuan terakhir di Cempaka tuh, setengah bulan sebelum meninggal. Kan cuma alhamdulillah tadi itu contoh sadikit tuh lah daripada ulun tuh tahu kaya itu pang keadaan ulun kaya itu tuh. Kan alhamdulillah amun kisah membaca kitab tadi nang ngaran ilmu zahir tuh alhamdulillah ulun dimudahakan Allah berkat mengaji tadi tuh lah atau nang iyanya berkat doa-doa tadi tuh dan mengajinya dasar bujur-bujur kaya itu.